Nine litum political opposition political party ke doan lapen social organization ke doan including KSA nilitum dakpini a joint meeting isi ke doa the la pohelo Karbi Anglong lapen di Mahasau matalo di Mahasau pule pudam se tahadak ta Karbi atum area umrong so beteke Adani Ambani Hinduja Greenco lapen ke Godrej lapen Baba Ramdev latum hai hu fan ilitum Karbi Anglong tribal land area under 6 schedule si alang litum fan longle pivaret alang litum fan alang litum ke tribal organization kali tribal corporates takali lake totally 6 schedule constitution sikapi phuglo lakapi phugjot an takali alang litum ke chaya bangke Karbi Anglong ke do an along le ilitum akhei amen pavedet si Karbi Anglong papi pulong le det ji po pansinon ke claim along le bangal laga pondet parpu pondet lagi unji kali ahok lo latum itum Karbi amen bangal papa vedet ji halatum si cerai tip ji pu siamatha ahok alammen pudam lo te ilitum Karbi Anglong lapen north east anatuke ilitum arian akhei kali ilitum Mongolian akhei non hala arian akhei si ilitum along leke cerai tip ji fansi kabor ilo latum kabor I ke BJP atum aphan ke RSS atum si ke Japon ka direction ke pi RSS atum ke Manusmriti along ke tok ateng si ala tum ka me claim Manusmriti along ke puke ilitum Shudra tum session dosi memorandum submit po lapen ke lapi ing ton te det jilak ni tum memorandum submit det pen ni tum ing hong ji ruini ke ing hong nang ji lage government atum ta rule lo ruini ang bong e combination e claim nang ji yong si ruini ang bong das thang da claim play that pulote ni tum ke ka che song bang ing ton te lo ha ka pi jut dam ji bang ke la ka autonomous state long vek nang ji lai lo akap athema autonomous state long lok le tikke Assam government si ilitum amunit tumpan aripen law aripen si kokling si ilitum pan ilitum alidar tumpan ke pasohi veretla agreement anta pasohi don veretla organization amen pinini tum dak organization amen nilichini at esita dak na tong dun lam kaningia tuman pini dak ka participate tuman Robi Kumar Phangcho alangli CPIM pen alangli dolo Robindro Rongpi alangli JCCPA pen alangli dolo Soy Singh Rongpi alangli HTL pen la pen JCCPA pen lo alangli Jogot Singh Ingti alangli Congress pen lo la pen ke Sukur Singh Singnar alangli NPP pen lo la pen Sar Singh Ingling ASDCS pen lo la pen ke Barnabas Killing KSA Inglong Pho la pen ke Sumit Timung KSA lapen ke Rajen Timung IPP lapen Women Justice Forum pen Bulet BP alang lidolo lapen Karbi Anglong Democratic Women Association pen alang litum nili amen bang dak top te lo amen kupu mayok Sanget Sinarpi alang li dolo alang li talam nang ningje don lo lapen Biswajit Jyoti Teron KSA pen dolo lapen Samson Ingti KADSA pen dolo lapen ke Klengdun Phangcho All India Students Union body alangli atung ke longle cerai longle hompoti cibi longle pusada katok ange Karbi Anglong badi Mahasau pulote ba borolen pusita lagi boru to malongle di masa to malongle Karbi to malongle pupinagno hompoti doolo ilitu la hompoti itu malongpen ilitum hompurti putapu argam itu property kapawedet dia fasi alang litum ke claim la sinon Adani Ambani chochelang aku wang tu ojilang musin litum sarkar at along pen si confidential or information itum ke long dun
Pere me alam ilitum pan sakor sadi nang pinchong etia pan je claim long le la sinon survey ta pa survey long le det non ningkan polo long le ka pa survey long le pa survey long le det a theke lai hui ke itum karbiatum along le kali ahem pu of ve pu puja pan se la ke claim non itum rare earth uranium platinum lapen ke gold lai hui an ke pon je phan si ke claim la lapen pon da pon bom la ilitum ke langdun prong chonat la si ilitum langdun prong ke chok chedet ke chok che theke itum me thang ma si ver det po la posi nitum la opposition a party ke doan lapen ke social organization ke doan da karbi anglong non amat ke karbi tum si do chon sita kuki tum area ta long lege che raidam po rengma area ta long le che raidam po dimasa area ta long le che raidam po khilonjia ohomia area ta long lege che raidam po lapen ke adivasi tum long le anda che raidam po lapen khasi garo tum long le anda che raidam po tiwa tum long le anda che raidam po lasi non nelitum akaprek akhe tum asong anta pangrom ponsi non nelitum che song ya pan pini decision resolution and tip lo lapen mo January ner kep arni lapen rong kim timung KSYC vice president alang lita dolo lapen longkiram tokbi alang li president KA Karbi Anglong Kisan society body Somik Sontha Sobha alang lidolo lapen Sonjip Kramsa Karbi Youth Association pendolo Vikram Hanse alang li APHLC pen lapen Protima Ing Hipi alang li Karbi Anglong KNCA alang li General Secretary alang li tum andak lam nang ningje dun erlo la parta daka chetong tung ke bang pharu bak do chetong lo ni tum pini bi syojoti bu ad lo alang li men alang li tum an dolo la pen ni li tum la song ke doan pen opposition party ke doan a president atum a general secretary atum ke convener pusi chipulo convening committee ako ni tum la procession do de ako do thuijelang kalang organization long president ke doan atu lailo ni tum pinia decision ke enke tarik ner kep ke la ke ni tum procession la pen procession do po la pen ke memorandum ta submit po la pen ako la phi ruinia phi ke ako ni tum ako step ako entu po pini tribal along le bang corporate fan kipi eta puthak ka protest je ap alam ga chingwa along nitum pini chokoi sarlo lapen pinang atum mathat thai mene lasdak congress party political parties atum congress atum tado npp atum sipai mel atum tado lasi pinang atum matha laso ai isu puthak unitedly pen fight the thai person si matha sita itumi sa belief do congress party pen dame kai da ningje bom border apu thak non lapen ke non la corporation longle ki pia pu thak not lahia pu thak bangke kad majuk pen to komat mat opposition atum party BJP atum la sodak nang ke claim ke chok chabu tak ke 5G hala so tum pen kadu pen ke claim rap ya ji phan thang ka sik sak awe la sipini ni tuma hil da chekoi dun lo la pen ni tum isi kabisas dolo ka belief dolo karbiang long arada tum tame la rakadu ka venon chingrum pet pen la so ke claim ji along non BJP along inut bahini tum ke do tum tame nang tum jong si karbia khai phan ching hon karbiang long ri phan ching hon lapen corporate phan long li pi chok che pu gama tha tuman ulupung te non 8 January jitu a program long ke nang chitu dun pagnon lahelo ni hin ben kai pil lapen song bangke ingtonte chun nangji longle papi longle det an lasu kham khe phansi non kadu we chingwai lo la so pu thak bangke ni tuma party pen tame
100% chikoi nai no ni hin dai si ni labang so amai long hil tum karbilo charlia song ban thela nang tong do kopia portion nang tong nang kok malaga kapre kali ilitum akar biang long along lip helang ten ke chenglo kapre ilitum akar bia right samuka nona por langdang pulutang til tum kachepang bo lok na pasul tum thegam long lo lasi isi collective ilitum leaders dak tong rapet pen kapre ga hamphang pen ang tong song hamphang do an jelang pet pen jase met ilitum along lip helang kupuson si gewang jelang arni ka pajok ji ma jase met pet non BJP ka chari atum karbiang long along li kache jor ji labang so sai ke kedeng boma bangkala ke ilitum ovi pharu phana kana hok thidung du pula man tum klar dagalam lo kasi labang kache plang long nang ni pulabang laso aputha kache song ji phan isi one nation one voice bang ilitum peman vek nang ji isia de long isia siang tong hala so siang tong ben mang secure the bang kache thang nang ji je karbi anglong awi kimi non e prang nang ke klang jilang ke dubom jilang atum a future alam akai alam tu tum matha pen jasamel tum longle phelang bang la kemen tuni sitame bang aphan dang kel tum pek the pula bang so siang tong bang kelil tum ben sitame kedam tang apor fitamel tum che song bom bang bom lo te bon fita nona bang ke mili tum ninga che the bang la hello eklai vet pen dak ke duan kamatha ke thek muchot ke thigiding atum pen yong sil tum siang tong che pa du dun thek lo protang te la ke ilitum akar biara aphan matil tum au wiki mi thon sitame akerap thidung doji pula bang so alam thibang sni bang bang ke mathada mula porsi kebang jilang Januari eda bang kel tum mass procession bang tum dengpon pola folong bang ke case tum armuna pachatong nun pen hala so siang tong kachesong amede nang apa thudung ji phan bang tum je sik tadang pini pen masipang chengpon po lapen ile tum dak nili hin bang tum mega chunur yang tungala hello pini ile tum kachesong bang kala ke rat fi chesong nang ji pot hala bang so ile tum arat tum sitame nona por bang ke hem do jojera mek yang klip bang kali danang ji la penel tu mege prang dun pen kengkam kache jora bang fil tu makanang sot do bang sini hin bang chenu di poning tu lalu nili hin pen lap thirong